Iya! Tabi peninga selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Au nyadi endang munyi ku aku ngelama tu. Aku tetap datai becherita merindang kita au enda ulih ngena mayuh cherita nyadi siti pan nyadi meh kena aku ngelai aku ke agi bisi becherita laban ke mayuh enda pengawa sehari tu tadi nya kebuah aku enda ulih ngenatai kedua cherita nyadi tu ngambi ke bisi dinga kena kita ngali kediri. Kena kita berandau laban ke lemai tu kitai enda nadai mindah nya. Chukup kena kitai berandau laban bisi ba channel nyin bisi ga ba panggau pengingat ditu bisi ga siti. Nyadi nyin setengah jam ditu setengah jam chukup kena kitai beperindang maya ke lemai. Ka penda pia laban aku ke enda sempat ngenatai kedua iti sehari tu. Nyadi peninga. Ngambi kena balat masau peluang kena kitai becherita, aku ka nampung ke kita cherita aki kitai ijau iya ke pejuluk kechap burung layang ba tusun ke-enam. Nyadi ditu aku meda iya bisi pejuluk kechap burung layang tang kengka ku udah dibacha ku tu empai bisi nyebut pejuluk iya. Laban enda nemu ba tusun ke berapa pejuluk iya nya bisi pansut deh. Nyadi aku laban nitihka nama cherita tu ijau kechap burung layang. Pejuluk meh nya ku aku. Nyadi. Tusun ke lima cherita tu deleka ka aku naka Ijau enggau kaban iya nya iya ke benama Kuning. Udah temu sida nama ke diatu Kuning. Baru datai minah meh nya iya ga bisi ngemai pala dua igi kedua kali iya tu kenu ko. Desambut indai ijau nya pala nyadi sida serumah dia laban nangi nal ga sida ke jaku Iban deh enda nentu gaga sida iya meda ijau enggau kaban nya ke pulai mindah bisi ngemai pala laban munyi ko tuai rumah sida iya. Kada enda orang mati sakit, orang ke ditumbak disengkubang seduai iya bangkai nya lalu dipumpung di pala. Enda patut gamal ke baka dua iku nya bulih pala. Pia deh ko tuai rumah Ibang. Nyadi sida sumuk, sida gayau, sida berauh dia kenu ko cherita. Pechaya utai ko tuai rumah nya semina anem iya. Iya ke rebak ijau nya meh ke enda entu ninga utai ku tuan rumah ka sida nya begulai tang ditu empai temu kitai tu ka begulai manah ka ka begulai ngemeli tang selalu enda bakih enggau seduai nya tiap tiap kaban ijau nya datai kiya endang bisi aja nembiak sida serumah nya ngulu seduai nya kenu ko. Nyo nama deh sekali tu lama ijau enggau kaban ijau nya begulai enggau ijau dia deh kenu ko. Nyadi pemanah kaban ijau tu maya ke diau dia enda ngelak kapai ijau nya ngambi kayu taja pa seduai tak guil-guil kenu ko cherita. Enda enda dasuh apai ijau nya nyau meh seduai iya. Empai nyebut bungan pama meda nadai kayu ba para. Mupuk meh seduai iya, iya ngemai ijau. Tang meh utai ke dipeda sida iya kayu ke digumpul ijau enggau kaban iya nya. Nadai nunjuk ke seduai kering sereta tegal kayu nya. Tang apai ijau udah nemu kuning nya tegal maya sida ke ngupa. Nyadi. Tergumpul seduai ragai kayu nemu ranggas tu kitai neh. Enti kayu ke mati ke memit mesai tunjuk dan nya ke digumpul seduai tetak manah-manah tanchang ngena randau ngena akal ku jaku kami. Akal akal melabo nya. Nya ke desan seduai iya. Nyadi baka nya mega seduai nya ngesan kayu nya tadi nganti ba. Puting beraya, puting tisi rumah din deh. Kenu ko lama seduai ngenuduk ke empu din udah ngesan nya ari tanah nyin tadi deh. Laban kebuah seduai nuduk ke empu lama dia nganti sida serumah nya ke meda. Nyo nama deh iya meh maya orang ke ka nurun mandi. Dia meh Kunding lalu ngemai Ijau ngesan kayu nya pulai ke rumah niti tengah laman. Kenu ko nyadi pejalai seduai ke ngesan kayu ragai nyukai nya besai perekah nya tak guil guil baka ka rebah kanan enda ka rebah kiba enda ga. Kenu ko nya sekali betul amat tuai rumah Ibang nurun mandi. Nya alu mansa seduai ke ngesan kayu. Peda baka ka tebimbing ka nuju. Tuai rumah Ibang Kunding nya tadi ngesan kayu nya. Apu! Pia deh ko tuai rumah Ibang. Iga ga ngesan utai ke baka nya. Nyu ka tumbang ah. Au dih ke madah kediri bulih pala deh. Iya ukai baka nya munsuh enti ngelaban kitai. Pia deh ko tuai rumah Ibang. Tet dang katung tuai rumah Ibang kayu iya ke desan Kunding tadi. Tet tikau ke ketajuk ari tengah laman. Neh utai ke ngasuh ka tumbang. Mansa ni ga utai ke baka nya. Pia deh ko tuai rumah Ibang. Terima kasih aya. Terima kasih. Pia deh ko. Kuning bejaku enggau tuai rumah Ibang laban udah nikau ka perekas kayu nya tadi ke tanju nya iya meri terima kasih. Enti ne pia lelak endang mai nya niki tangga. Bah kati ku ngedi nya deh ijau ka deh aku nikau ke nya ke tanju kin ngambi dek kena ngesan nengah tangga lagi. Enggau dek nya ulih meh nya dayun ka ku kin. Pia deh ko. Tuai rumah Ibang. Sinu enda aku meda seduai tak giu giu ngemai utai ke bekenya. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah Ibang nya ukai tak ka nganyung nya manah nya. Ringat ke batang nya tertangkap iya ngai ijau nya tadi. Nyadi kenu ko ijau tu enggai meh enggai ngasuh. Iya ngemat nikau nya kin. Ijau lalu nguji engkandur dia. Engkandur begantung ijau. Kenu ko deh tangkap tuai rumah Ibang nya ba perekas kayu nya. Tak begantung laban ijau engka sigi ngaga diri kini. Kitai nemu ijau tu kaban iya nya ukai nya sengapa. Nyawa deh udah nya. Lalu ditikau ka tuai rumah Ibang ke tanyu. Terengkah tanyu je, Nyah, din seduai nyamai. Ari nyin agi ngangkut nya ke bilik. Pia deh ko tuai rumah Ibang enda lah kami ke tuju. Legi nyu tingang kayu nya leka mata. Buta pechuma laban kayu ke dibai seduai nya. Pia deh ko tuai rumah Ibang nyadi. Ijau pemeri terima kasih ga laban deh nikau kayu nya ke tanju. Amat lempung kayu nya. Nyadi seduai nya lempung meh nya laban udah dipadah ka Kuning enda ngasuh ngering diri. Awak ka sida enda nemu sapa seduai ke bendar nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya nama deh. Utai udah tai tanyu dangkut seduai ke bilik. Gaga meh apai ijau nya meda dua iku nya bisi ngemai kayu. Nyadi enti nitih sigi enda ngasuh apai ijau nya deh bungan enda ngasuh seduai ngambi kayu tang seduai ka enda dasuh ka meh. Taja pa nya ragai besai meh tuchum. Apai Ijau deh orang ka nulung. Apai Ijau enda iya ngambi ragai enti iya nurun sigi kayu besai nya meh derepik iya. Kenu ko nyadi dua iku tu sigi angka minta peda orang baka nya deh ngambi orang dia enda nemu seduai nya ketegal. Nyo nama deh. Sida iya dia iya ke anak mit, anak biak ukai anak mit endang sigi agi ka berandau enggau dua iko nya. Nyadi sekali tu kenu ko cherita kaban ijau nya tadi Kuning lalu bekenya mega madah Kuning ngemai Kuning mindah baru. Nyadi ukai ngemai kuning ngemai ijau mindah baru kuning nya ngemai ijau kenu ko. Tang maya iya ke nyebut ngemai siko nya mindah sekali tu enda baka suba. Suba belalai sekali tu ninga bala sida Arin, sida Buja, sida Sali, sida Ajan deh ninga kuning ngemai ijau mindah. Nyadi sida lalu singit ke pending. Ka nemu kini ke pemindah seduai nya. Kenu ko laban dikira sida iya sigi enda jauh agi ke sida tu ka mansik dini enu seduai ke bulih pala dulu agi ari tu. Nyadi bala nembiak nya nguji ka enggau. Kenu ko cherita nyadi ijau enti seduai mindah sekali tu kami enggau pia deh ko Arin tadi iya tuai agi sida dia nanya ijau nya. Eh baka ni kita ka enggau kami duai iya kada apai indai kita ngasuh deh pia deh ko ijau. Enti apai indai kita ngasuh nadai nya salah deh. Pia deh ku Ijau. Nyadi kenu ko cherita seduai iya suba empat kali tiga kali enda tau mai orang tu ka ketiga iya meh tu. Tiga kali enda tau mai orang. Keempat iya baru Ijau tu ulih nyadi ke pengulu sida iya tau ke nyadi pematak kayau pia deka Kunding madah ke suba. Tu baru ka ketiga tu seduai ke baum sekali tu. Tang meh bala sida Arin, sida Buja, sida Sali, sida Ajan madah kediri ka enggau. Nyadi sigi enda tau empai tau mai orang pia deka jaku Kunding nya enggau. Ijau suba. Tang ijau lain jaku nyaut sida nya. Anti apai indai kita ngasuh. Tau. Nyadi kenu ko laban aum dua iko tu baka kitai ka mandai. Nadai betangguh seminggu menujuh hari tiga hari enda baka nya. Pegila ka ngemai ijau nya minah. Nyadi nama deh udah badu sida ke berandau dia enggau bala nembiak, nembiak sida Arin nya meh. Sida Arin lalu pulai ngagai bilik sida empu. Datai ba bilik sida iya kenu ko dia sida lalu madah ngagai apai indai sida magang-magang. Madah ke ka enggau ijau enggau kuning minah. Ninga utai ke munyi nya, dia meh apai indai sida ai lalu melut leka mata. Apu. Pia. Pia deh ko sida iya. Tak berani bisa kita ke nembiak nya ka mindah begulai enggau utai ke nyekepi kepi kuik kuik kena dapat. Nya ke dikandal kita nyaga kita pia ngiring kita ngulu kita. Kami tu empai berani ngemai kita nya ukai nyalah jaga anang utai ke baka dua iko nya. Arap kita meda nya pia deka apai indai sida iya anang tan undi diri ka enggau dua iko nya. Iya kita nemu utai kuliah ngelama tu kada enda sebelah pendam ngubang pendam. Pala orang sebelah pendam. Pia deka apai indai sida iya. Ukai nya utai tau deka arap ke nya. Ha? Meda baka nya enda munyi laban ke sida nya ke nembiak ne. Ukai tuai, empai tuai runding. Ninga apai indai tak negah munyi nya. Enda meh sida iya enggau. Nyadi endang sigi digaga kuning baka nya nya. Laban iya sigi madah empai tau mai orang agi tiga kali. Kenu ko cherita. Nyadi pemindah seduai sekali tu jauh meh. Kenu ko nya nya kepuas seduai bejalai sebelah rantau jalai tak nadai berasai laban asai ke terebai belama pejalai debai kunding nya seduai tubuh dua. Tang meh Ijau maya ke pulai enda iya tetusi ke utai ke munyi nya pejalai seduai nya deh baka ke terebai nadai iya tetusi ke nya. Kenu ko laban enda nemu meh kitai angka kunding nya sigi ngaga iya enda tetusi ke nya. Nyo nama deh maya seduai ke ngayau kenu ko Ijau nyau berani sekali tu. Enda ke kayang ulih kunding nya nikau ke baka suba. Nyadi meda. Bisi munsuh kenu ko dia meh seduai iya alu sama engkechit tang taja pun engkechit ngagai munsuh kin ngagai puak munsuh. Kuning enda enggau ijau ngelaban munsuh. Ngelila ka munsuh eh ngelila ka ijau nya ngelaban munsuh. Kenu ko cherita nya, iya tang ngelila ke siku nya ke ngelaban munsuh dia. Nyo nama deh seduai iya siku nya ke ngelila iya ke bepantap ngelaban munsuh amat tak munyi utai ke disebut kunding nya suba meh. Iya ngena duku nya tak nadai pengelama iya nemu ke munsuh. Tang maya munsuh udah mih rebah. Ijau ngemai pala tiga igi aja sekali tu debai seduai iya pulai. Kenu ko cherita. Uhh nyadi pala ke tiga igi nya tadi ke debai seduai iya pulai chukup meh tu. Ke tanda iya, nyadi udah tu enti bisi kita serumah ka ngemai dik begulai ngayau mulau ah nya baru ditik tau enggau sida iya. Ulih nyadi ketuai kayau dik udah chukup maya dik diberi aku pia deh ko Kuning bejako enggau. Ijau tu tadi. Nyadi kenu ko cherita sebedau seduai iya mulai kediri ke rumah. Kuning tu tadi madah ke iya ngemai iya nemuai ngagai menua iya dulu. Ngenatai ke dempu ba menua aku dulu tuah. Pia deh ko Kuning bejaku enggau iya. Apu, dini tunga menua deh nya nunggal. Pia ke ko Ijau nanya Kuning. Eii, udah ku madah ke deh suba deh ba Bukit Kelingkang. Pia deh ko Kuning nya tadi bejaku enggau Ijau. Nyadi kenu ko tak berunding Ijau tadi. Jauh amat menua tu ati Bukit Kelingkang. Pia deko Ijau. Ijau agi berunding ke menua nya. Nih, anang tak berunding dek Ijau. Nadai nya jauh. Nyin peda dek. Bukit ke tinggi nya peda dek ari tu nya. Nya menua aku meh nya. Pia deko Kuning bejako enggau Ijau. Alit nal ati Ijau. Nadai orang ka berumah ba bukit. Pia ga ko iya. Kada nya amat kaban aku tu. Tang ngumbai nya bula enda ga tu jai enggau aku lama ne udah begulai. Manah amat ga. Tang utai ke sebut nya enda patut. Sapa orang ka berumah din bekeni ko ngirup ai semua ai ujan bukai nya bisi belama deh. Pia deh ko. Runding tudah Ijau. Nyadi meda baka nya. Bah! Ijau! Pegai pala de nya. Iya kulih de nya. Mupuk tua. Pia deh ko Kuning. Kenu ko cherita, tak nama deh tak kesuh seduai pejalai ari nya. Amat tak enda lama ah. Baka ke terebai meh seduai. Sepi tak terengkah ba Bukit Kelingkang. Amat Bukit Kelingkang ke enda nya. Tang. Kuning nyebut nya Bukit Kelingkang tang kitai enda nemu nya amat Bukit Kelingkang ke ukai laban pejalai seduai kiya tak enda lama. Kenu ko iya meh seduai terengkah ba tuchung bukit. Dia meh orang nya tadi madah nah tu meh gaya menua endur aku diau. Pia deh ko. Kunding bejaku enggau iya. Bah ni rumah deh Runggal. Nadai meda rumah tu ditu. Ooh. Anang guai. Nya nurun ke baruh kiak mimit. Enda, aku tu ka berumah ba tuchung bukit tu. Nya nurun ke baruh. Pia deh ko Kuning tak nurun meh seduai ke baruh enda jauh ari nya. Nah, peda deh. Pia deh ko Kuning tadi. Nya jalai ngagai rumah aku. Pia deh ko Kuning malik ijau te nadai meda rumah, nadai meda jalai munyi ku iya nya. Nyadi meda baka nya dia meh Kuning lalu megai jari ijau tebai iya ngkechit ari endur nya tadi. Sepi tak terengkah ba pendai kenu ko kerangan deh. Nyadi malik kiba kanan peda iya tak. Lain pendai ko orang nya tadi. Tak baka lubang batu penyelai utai ke sebut iya nya rumah. Nai ni rumah deh ditu runggal. Nama tu tak lain deh. Eeh. Titih ka aja aku. Pia deh ko kuning ga nyadi titih ke iya. Nyadi kepuas iya nitih tama ngagai lubang batu nya. Iya nyu berindik sebelah kerubung gerama enggau kerubung kerang kerubung tekuyung kenu ko endur iya ke berindik maya seduai iya ke bejalai nuju rumah kuning. Empai meda rumah. Tau berindik ba mayuh kerubung baka utai ke udah nempa orang deh ditinggal ke dia. Nya. Aaa kerubung gerama, kerubung kerang macham utai dia. Kenu ko nya nama deh balat ga menua tu akih. Nyu geli ati ngindik utai tu. Unggal pia deh ko. Ijau, eii sigi beketu menua kami. Enda iya ti datai derumah legi. Pia deh ko Kuning bejako enggau Ijau. Nyadi tak enda lama udah nya laban kena berasai maya seduai ke berandau dia meh amat tepeda ke rumah. Nyadi pala iya ke ulih deh nya. Ijau tinggal ke ba pendai tu anang mai niki ke rumah. Nyadi tua niki kin enda lama. Semalam aja tua dia. Pala tu enda tau bai niki ke rumah awak ke tinggal ditu. Nyadi pagi pegila tua mulai kediri ngagai menua dik, dik pun enda tau lama begulai enggau kami ditu. Pia deh ko. Kuning bejako enggau ijau tadi. Kenu ko cherita kuning nya ba rumah nya da pebasa ke orang amat nyau beterawah orang nanya meda iya ke bisi datai lalu sapa orang ke enggau da nya. Pia deh ko nya nyadi ambih da padah ke magang bala aku meto dambu ka aku diri menyadi. Pia deh ko. Kuning tadi. Nyadi pia mega Kuning bisi menyadi dara siko. Iya ke ba rumah iya dia. Nyadi amat rumah nya depeda tudah ijau maya nya. Kenu ko. Nyadi datai seduai iya deruai deruai sida Kuning. Dia meh betul amat menyadi Kunding lalu pansut. Eh. Pia deh ko Kunding. Intu utai dapur din. Da deh tu kaban bisi enggau aku datai kitu. Nyadi kenua enda lama pegila ka mupuk ngagai ngagai sida kin. Nyadi kengka utai ke bisi dia bantai kia magang. Pia deh ko Kunding bejako enggau menyadi iya. Nyadi kenu ko cherita menyadi Kunding nya tadi amat tak tegenung meda gamal orang ke enggau Kunding nya sigat da peda iya deh. Nyadi enda nemu kitai tak sigat amat tak naka iya gamal ijau nya da peda orang nya. Lebih kurang enggau menyadi iya. Tang ingat kita. Maya seduai ke pulai ngagai menua sida ijau kin jai ga ma kuning enggau ijau tu peda peda kitai mensia ba menua tu deh. Tang enda nemu angka menyadi ijau tu ulih meda terus deh kitai enda nemu laban padah ditu sigat ijau tu enda baka munyi ko disebut sida serumah suba. Kenu ko cherita, nya kebuah iya nyau tegenung enda ti entu ke utai ke dasuh menyadi nya tadi. Meda menyadi nya tak tegenung merening ngagai ijau. Neh, lapa dek disalam? Pia deh ko. Kuning, ninga deh utai ku aku. Tu kenua baru datai ditu. Kengka utai ke bisi bantai beri ke iya. Pia deh ko. Kuning. Ya. Nyadi kita berumban meh salam. Salam nama menyadi kuning nya tadi. Kenu ko cherita tak tama ke bilik. Datai di bilik din tak sekejap aja utai udah magang-magang. Nyadi enda lama dinga tengangau salam tadi. Hah kuning bai makai kaban ne nya udah mansau magang utai. Pia deh ko. Salam tadi. Nyadi iya lalu mai ijau tama ke bilik. Kenu ko bala ke bukai mayuh ke mendil sebelah ruai ne tadi nganti ka berandau enggau seduai iya. Kenu ko tang kuning ngemai ijau makai ke bilik dulu. Nyadi tama seduai nya ke bilik peda utai ke denah ke menyadi kuning nya tak nadai utai bukai. Gerama tekuyung gerama tekuyung tak baka nya aja. Tang mayuh amat kenu ko nyalit ati tudah ijau tadi. Gerama nya meh kai balat gi dempa iya. Laban kebuah nya ke balat gi dempa iya nya nyamai dempa, tekuyung tu engkai enggai nginsap nya kini. Tang sekali iya meda kuning nya makai tekuyung enda diisi insap tekunyah iya. Kenu ko pama ga kuning tu tadi. Nyadi pia mega enti iya makai gerama teruyak ke penya ja. Lalu tegam iya enggau kuku kuku gerama macham utai nya. Tek kerubung belakang nya aja ke tinggal. Nya ke selalu dipeda debuh buai. Baka nya ko jamah kuning tu. Kenu ko cherita alit endar ati ijau. Amat pama iya tu pakai ku utai. Bagas enda makai gerama makai tekuyung. Pia deh ko ati ijau tai ijau enda nyebut nadai renah kasih. Nadai makai asi peda da rengka tu. Nyadi kenu ko cherita taja penda makai asi kenyang ga ijau ne tadi. Nya nyadi nama tinduk seduai semalam nya dia nak manah manah meh pesan kuning nya enti tinduk ka kemi anang ke bukai ba tanju kami nya aja pia deh ko anang bejalai nurun ke tanah kediri enggai ke orang bukai kena ngelala deh. Tang enti dek saga agi ba ruai tauka ba tanju aku tu nadai orang ngachau dek. Tang enti dek ke tanah aku enda ulih jamin dek enda dikachau orang. Pia dek ko Kuning bejako enggau Ijau. Enda meh Ijau nya mindah kenu ko cherita laban ke enda dasuh. Kuning nya mindah nya. Nyo nama deh tawas ari siti. Dia meh iya madah ngagai salam baru neh. Salam pia deh ko kuning aku ka nganjung ijau pulai ngagai menua kin dulu. Enda lama aku din sekali tu datai baru ga. Pia deh ko. Ku Niang kenu ko cherita. Nyadi meda baka nya salam sigi nadai meh jako enda sigi selalu ditinggal ke iya menyadi iya nya. Tang taja pia nadai meh tusah angka enda kurang pemakai deh. Pemakai sida tu ga gerama kuyuh lain pemakai orang tu. Nyadi tang angkat meh seduai ari nya tenda berasai kenu ko seduai lalu datai ba. Menua sida ijau din. Nyadi baka nya mega datai ba pala ba kaki tangga ukai pala tangga. Ijau lalu dasuh kuning manjung baru laban ngemai pala tiga igi. Nyadi tok rauh-rauh meh panjung tudah ijau tadi deh enda munyi ke ngelama tu dinga sida nyu nyarih agi. Kenu ko nyadi nyu begau orang ke rumah sekali tu sida begau endang sigi ngumbai nya munsuh laban panjung ijau ngelama tu enda munyi nya. Tu nyau ketiga kali. Panjung Ijau pan nya udah chukup nyarih dinga sida munyi panjung Raja Berani. Nya kebuah sida serumah begau. Nyadi sida serumah begau ke Panjung Ijau, jam kitai pan begau mega nyadi peninga au cherita Ijau ba tusun ke enam leka ke aku ditu. Au tusun ke tujuh dinga ke baru enti bisi hari pegila engka pegila meh aku ngenatai kedua iti ga enti enda ulih dua iti siti ga tang aku bisi tetap datai becerita pegila. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.